Camilla filiabus rubram Dianae statuam demonstrat. Puellae statuam spectant, tum Camilla filiabus fabulum narrat. Diana est dea silvarum et lunae, et Agricolae et nautae Dianam laudant. Agricolae Dianae coronas saepe dant, quod dea silvas curat. Diana, dea lunae, nautas delectat, quod luna nautis viam demonstrat. Itaque nautae quoque deae coronas dant. Filiae Camillae fabulam amant. Quod luna et sylvae filias delectant, puellae deam laudant, et statuam Deae ornant.